Anɔŋ mɛnh thiin kaar ba nyuɔ̈th wek ënë. Doctor Dee Jɔrɔt. Yen ëmɛn, tɛ̈kdu nɔŋ raan wek thiëëc tïŋ. Is so talented, anɔŋ diɛt. Aya kɔɔr wɔ nyuɔ̈th wek ëmɛn wek panda. Ɛn ke bï, ke këden yen tɔ̈ kënë yen bï nyuɔ̈th wek. So, just allow me ba cɔɔl, ku bï kë thiin de bï nyuɔ̈th wek. Away from Yirol. Anɔŋ wäär cän la Yirol, kɔc ka ca looi lɔ, ku ŋadï wɔ ke lɔ ye Bilpam Akec. I feel at home because of them. Awɔ lor apɛi, lor kën wɔ kɔn lor, acï raan dɛ cï tïŋ. So I came with him. Performance ke acak guɔ tïŋ internet. Ëmɛn nhiam panden mɛn Yirol. Yen ka kër 11, Twin Brothers. So, Doctor Dave, tafadhal baba. Ana nhiaar panda Yirol, pandït ɛn thïn. Ejo. Doctor Dave, Doctor Dave. I think I can go witness what I was telling you. Raan thiin kënë ca luɔi amaze wäär Yirol. Crowd ye ca bɛ̈i ëbɛ̈n, ë wɔ ca nɔm nyïïn. Wɔ lɛɛr piny. So raan kënë, I really appreciate his talent. Ku wek ca ke lɛc ya ca gam dhaman.